Gudde Moien, mer sinn hei op eisem Videostour iwwer d'Lëtzebuerger Kierchen, de Moment an der Herz-Jesu-Kierch op der Gare, déi gebaut ginn ass vun 1930 bis 1932 no de Plange vum Architekt Nicolas Petit, genee wéi d'Lampertsbierger Kierch hei fir deen neie Garer Quartier deen deemools zu engem groussen Deel scho fäerdeg war, awer och nach weider ausgebaut ginn ass. Den Architekt Petit huet eng ganz Partie bedeitend Artisten hei fir den Dekor mat erugezunn, esou e bekannte Kënschtler vu Frankfurt, den Otto Linnemann, deen déi grouss Molerei am Chouer ausgeféiert huet, dann och déi allermeescht vun de Fënsteren, déi lénks a rechts an de Schëffer ënnerbruecht sinn. Den Haaptaltor, deen huet Bronzen, déi entstane sinn no Modelle vum Jean-Baptiste Wercollier, dat ass de Papp vun deem bekannte Lëtzebuerger Lucien Wercollier. Dann hu mer Kräizweestatiounen aus Email, dat fënnt een net esou ganz heefeg am Land, et gëtt der dräi, dräi Serië vun deem selwechten Artist Marc Gimat vu Paräis, deen huet déi Statiounen hei 1960 geschafen. Wat och Aussergewéinlech ass, dat ass deen neie liturgesche Mobilier, deen déi Kierch hei kritt huet am Joer 2011 vun engem franséischen Artist, dem Dominique Cappelin. Dat ass ouni Zweiwel ee vun deenen, déi mat déi bedeitendst Wierker un zäitgenëssescher Konscht an de Kierche realiséiert hunn.